Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi nazzalal furqana ala 'abdihi liyakuna lil 'alamina nadhira. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu Asy-Syaikh Umar Abdul Jabbar Al-Khayyat rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi'ulumi sairil ulama'il amilin fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Dugi pundi? Ar-Rabi. Ar-Rabi'u utawi kang kaping papat iku wafatu ummihi, nerangake wafate ibuke Nabi, wa hadonatuhu lan ngramut ing Nabi. Al-awwal tuwfiyat den pundhut sinten ummuhu ibune Nabi. Shalla mugi paring rahmat takdim sinten Allahu Allah alaihi ing ngatasé Nabi, wasallama lan mugi maring keselamatan sinten Allah ing Nabi. Wa huwa hale utawi Nabi iku fissa disati ing dalem taun kaping 6 min umrihi saking yuswane Nabi. Wahya utawi ummu iku roji'atun bali minal Madinati saking kota Madinah. Asani waqad dahabat lan teman-teman tindakan sinten ummu tindakane mau ilal Madinati maring kota Madinah. Tujuane apa? Li ziyarati qabri abihi, krana ziarah kuburane abahe Nabi. Wa ma'aha lan iku ing dalem sertane ummu jadduhu utawi embahe Nabi, rupane Abdul Muthalib. Asalis waqad dufinat lan teman-teman den pendem sapa ummu sinten ummu bil abwa'i ing dalem kota Abwa. Waya utawi Abwa iku qaryatun desa baina Makkah ing dalem antarane kota Mekah wal Madinati lan kota Madinah. Iku taklikan dimaknani yang Abdul Muthalib 1 ya, yang di bawah garis itu. Al-awwal wakilalan jare nikil kana ono ma'aha iku ing dalem sertane ummu sapa ummu Aiman. Wahya utawi ummu Aiman allati iku wong wadon rojaat kang bali sapa ummu Aiman bir rasuli kelawan rasul baline mau ila Makkah maring kota Mekah. Ar-Rabi fahadonat mongko ngramut hu ing Nabi sapa ummu Aiman. Sapa Ummu Aiman iku rupane khotimatu abihi, pembantuwe
romone nabi. Rupane pembantune romoe nabi, rupane Abdillahi Sayyid Abdullah. Jadi pelajaran yang keempat itu menjelaskan tentang wafatnya ibunya Nabi dan juga nanti hak asuh Nabi. Yang pertama, tuwfiyat ummuhu sallallahu alaihi wasallam wa huwa fisadisati bin umrihi wa hiya raji'atun minal madinati. Ini ibune Nabi niku dipundhut pas wancine yuswane Nabi niku umur 6 tahun. Lah keadaan niku ibunya niku kembali dari kota Madinah yang dulunya dinamakan kota Yastrib. Sekarang namanya kota Madinah, kalau dulu Yastrib. Yang kedua, waqad dahabat ilal Madinati, tujuane napa mara Madinah niku mau li ziyarati qabri abihi, karena ziarah ke kuburannya ayahnya Nabi. Lah Sayyidah Aminah niki mboten kiambekan, tapi kalih seseorang yaitu jadduhu Abdul Muthalib, kakeknya Nabi yang bernama Abdul Muthalib. Jadi Nabi, terus ibunya Nabi dan kakeknya. Tapi menurut Kel ya jari nikel kana ma'aha Ummu Aiman, bukan kakeknya tapi pembantunya Sayyid Abdullah yaitu Ummu Aiman. Jadi ada yang mengatakan bahwa Nabi niku bersama ibunya Nabi marang wonten Ummu Aiman. Niku kel yang lain mengatakan seperti itu. Wa hiya allati raja'at bir rasuli ila Makkah. Yang mana Ummu Aiman itu nanti yang kembali dengan Rasulullah ke kota Mekah. Wa qad dufinat bil abwa'i. Lah, makomnya ibunya Nabi itu di kota Abwa, di desa Abwa, yaitu desa ya berada di perkampungan yang terpencil di daerah kota Al-Abwa. Kira-kira 200 km dari Jeddah. Yang berada di atas bukit yang jauh dari pemukiman. Kalau berbeda dengan makomnya Nabi, kalau makomnya Nabi niku tidak pengunjungnya niku kata. Tapi lek makome ibune Nabi niku sekedhik, soalnya makome niku berada di perkampungan terpencil. Coro sampean lek badhe mriko niku ngelewati gurun pasir dulu, dataran tinggi. Pokoknya tidak ada apa nggih, jalan untuk menuju sana. Jalannya niku sangat banyak rintangan lah. Enten dataran tinggi enten pasir-pasire, enten ngenten. Wahia qaryatu baina Makkah wal Madinah. Itu kota Abwa, desa yang terletak di antara kota Mekah dan kota Madinah. Lah setelah ibunya Nabi Saidon niku hak asuh Nabi diberikan ke Ummu Aiman. Yang rambut Nabi niku Ummu Aiman. Khadimatu abihi, yaitu pembantunya Nabi, pembantunya abahnya Nabi yang bernama Abdillah. Al-Khamis, tarbiyatuhu iku njelasake pendidikane Nabi. Wa wafatu jaddihi lan sedoe kakeke Nabi. Al-awwal ko maju meneng bitarbiyatihi kelawan didik Nabi ba'da wafati ummihi ing dalem sakwuse wafate ibuke Nabi. Sapa jadduhu ambae Nabi rupane Abdul Muthalib. Wa kana lan ana sinten Abdul Muthalib iku yuhibbu demen sinten Abdul Muthalib hu ing Nabi. Yuhibbu iku demen sinten Abdul Muthalib hu ing Nabi. Aksara hale luweh akeh min hubbihi
tinimbang saking demene Abdul Muthalib li auladihi maring pira-pira putrane Abdul Muthalib. Walamma balagha lan ing dalem sumangsane tumeka apa umruhu yuswane Nabi sallallahu alaihi wasallam tumeka sama niyasanawatin ing 8 pira-pira taun. Mata mongko kapundhut sapa jadduhu ambahe Nabi. Ba'da an kafala ing dalem sause arep nyento nanggung sinten Abdul Muthalib hu ing Nabi nanggunge mau sanata ini kelawan 2 taun. Asalis wa ba'da wafati jaddihi lan ing dalem sause kapundhute embahe Nabi kafala mongko nanggung hu ing Nabi sapa ammuhu pamane Nabi rupane Abu Thalib. Wa kana lan ana sinten Abu Thalib iku faqiron wong sing fakir. Fatawassa'a mongko paring kajembaran sinten Allahu Allah rizqahu ing rizkine Abu Thalib. Ar-Rabi wa kana lan ana sinten Nabi sallallahu alaihi wasallam anane mau fi muddati kafalati ammihi ing dalem mangsa nanggunge Kanjeng Nabi pamane Nabi khabare kana qonian iku wong sing nrimo bima kelawan perkara qasama kang bagi hu ing ma sinten Allahu Allah wa yassara lan gampangaken sinten Allah hu ing Waya saro lan gampangaken sinten Allah hu ing lahu maring Jadi yang kelima itu pendidikannya Nabi dan juga menerangkan wafatnya mbahnya Nabi. Qoma bitarbiyatihi ba'da wafati ummihi jadduhu Abdul Muthalib. Sampune sedoe kapundhute ibuke Nabi niku yang menanggung pendidikannya Nabi yaitu Abdul Muthalib, kakeknya. Wa kana yuhibbuhu aksara min hubbihi li auladi. Dan cintanya Abdul Muthalib itu lebih besar kepada Nabi daripada ke anak-anaknya. Jadi cintanya itu lebih besar ke Nabi. Ini minnya min tab'id. Walamma balagha umruhu, pada saat umurnya Nabi mencapai 8 tahun, mata jatuh. Nggih Abdul Muthalib niki sedo. Di sakderenge sedo niku Abdul Muthalib mengumpulkan 6 orang anaknya, yaitu Sofiyah, Barroh, Atika, Ummu Hakim Al-Baido, terus Umaymah dan Arwa.
Terus Abdul Muthalib niku sanjang ten anak-anake. Menangislah kalian untukku supaya aku bisa mendengar apa yang kalian katakan sebelum aku menghembuskan napas terakhirku. Sama niku terus Abdul Muthalib langsung sedo. La ba'da an kafalahu sanataini. Setelah Abdul Muthalib menanggung hidupnya Nabi selama 2 tahun. Wa ba'da wafati jaddihi, setelah meninggalnya kakeknya Nabi, kafalahu ammuhu Abu Thalib, yang menggantikan hak asuhnya digantikan oleh pamannya Nabi yaitu Abu Thalib. Wa kana faqiron. Pada masa itu Abu Thalib niku sangat fakir, mboten enggak ada nopo-nopo. Tapi setelah beliau meramut Nabi, mendidik Nabi dengan tulus hati, beliau niku langsung yang aslinya fakir niku menjadi tercukupi. Terus desa yang beliau tempati itu juga subur, seperti itu. Fatawassa Allahu rizqahu, kemudian Allah menjembarkan rezekinya Abu Thalib. Untung wae putra-putrane Abu Thalib iki mboten enten sing koyo enggak ada sifat iri. Soalnya Nabi niku sing paling disayang Abu Thalib. Pada saat diasuh oleh Abu Thalib terjadi syaqqus sodri, terjadi kejadian-kejadian yang aneh pada saat itu. Wa kana sallallahu alaihi wasallam fi muddati kafalati ammihi qani'an bima qasamahullahu wa yassarahu lahu. Pada saat niku kehidupan Nabi diasuh oleh pamannya niku dikatakan cukup, tercukupi semua, dimudahkan oleh Allah segala sesuatunya. Terus as'ilah dipelajari kiambek. As-sadis, ra'yuhu iku angone Nabi, angon al-ghanama ing wedhus, wa safratuhu lan tindakane Nabi, tindakan al-ula kang pertama ila Syami maring Syam. Kalau dulu Syam nggih, kalau sekarang niku Syam niku Syria. Kalau dulu Syam, kalau sekarang Syria. Kalau dulu Madinah itu Yastrib, kalau sekarang Madinah. Kana ono sinten Nabi fi sigharihi ing dalem mangsa alite Nabi, yar'a iku angon sinten Nabi, angone mau al-ghanama ing wedhus. Kanggo li ahli Makkah, kedue penduduk kota Mekah, diujrotin kelawan opah, ya isu kang nguripi atau bisa hidup sinten Nabi minha saking ujroh. Walamma balagha ing dalem semangsane tumeka sinten Nabi ata ing songo bin umrihi saking yuswane Nabi, safaro tindakan sinten Nabi, tindakane mau ila Syami maring kota Syam, ma'a amihi ing dalem sertane pamane Nabi, rupane Abi Thalibin Abi Thalib, lungone mau bitijaroten kelawan gawa dagangan. Bitijaroten kelawan gawa dagangan. Walamma qaruba ing dalem semangsane parek min Busra saking kota Busra, ro'a ningali hu ing Nabi sapa ar-rahibu pendeta, sapa ar-rahibu pendeta, rupane Buhaira pendeta Buhaira,
Fa ahbaro nuli awe habar sapa Buhairah. Mongko nuli awe habar sapa Buhairah ammahu ing pamane Nabi bi annahu kelawan sak temene Nabi sayakunu fi'il mudhari sayakunu iku bakal ana sinten Nabi iku akhirul anbiya'i akhire pira-pira nabi wa talabalan nuprih sinten wa talabalan nuprih sapa Buhairah minhu saking nuprih ayarji'a ing arep nyento bali sapa ing arep nyento bali sapa bihi kelawan gawa nabi khaufan krana khawatir alaihi ing ngatasé nabi min aduwin saking musuh yatarokobu kang nginjen atau nunggu sapa adu hu ing nabi Ar-Rabi wa qadis tadalla lan temen-temen amrih nuduhake sapa Buhairah nuduhake ala nubuwatihi ing ngatasé kenabiane nabi bi alamatihi kelawan pira-pira tandane nabi allati kang bi kutubihi kang tetep ing dalem pira-pira kitabe ahli kitab. Oh niku diidhofaken. Fi kutubi ahli kitabi ing dalem pira-pira kitabe ahli kitab. Menerangkan tentang pengembalanya Nabi wasafratuhu dan bepergiannya Nabi yang pertama ke Syam, ke kota Syam. Kana fi sigharihi yar'a al-ghanama li ahlihi Makkah bi ujratin ya'ishu minha. Nabi pas waktu alite niku mengembala kambingnya penduduk kota Mekah. Nanti Nabi dikasih ujroh atau bayaran ya isyu minha, yang mana bayaran itu akan menghidupi yang bisa menghidupi kebutuhan Nabi. Nabi niku memasuki remaja, sampun dijaga oleh Allah, dijaga dari penyimpangan anak muda zamannya Nabi, seperti hura-hura, kemudian bermain. Terus diriwayatkan dari Ibnu Afir dan Hakim, diriwayatkan dari Ali bin Abi Thalib. Nabi berkata, aku tidak pernah menginginkan di masa jahiliyah kecuali 2 kali. Yang pertama niku kemudian langsung dicegah oleh Allah sampai Allah menurunkan memuliakanku dengan risalah. Iku pas wancine Nabi pingin main-main, lah kambingnya Nabi niku dititipke ten rencange Nabi. Kemudian Nabi main-main ten memasuki kota Mekah. Beliau niku mendengar alunan musik tembliku. Ternyata di parani Nabi niku ada sebuah pesta di sana. Terus Nabi meriku kalian rencang-rencangin Nabi niku di kengken hidangan yang dihidangkan di situ disuruh makan. Lah mau acara mulai memasuki acara niku Nabi langsung tertidur pulas, koyok seakan-akan enggak krungu semua apa yang diomongno pas waya acara iku. Dari awal sampai akhir Nabi niku sare. Lah besoknya lagi dicoba kali Nabi. Mriku enten pesta, terjadi seperti itu lagi. Nabi tertidur pulas sampai ketiga kalinya. Terus Nabi sadar bahwa niku memang Allah niku pun melarang Nabi melakukan atau mengikuti hura-hura seperti itu.
Terus Nabi mboten melakukannya kembali. Yang kedua niku pas wancine Nabi apa nggih badhe gotong royong ngoten lho. Gotong royong Nabi niku masih berpakaian lengkap. Nah, sedangkan rencang-rencangnya Nabi niku pun nyopot bajune. Terus Nabi digengken kali rencang-rencange, wis Muhammad daripada bajumu rusuh mending copoten wae ngono. Terus mau dicopot Nabi, langsung Nabi tertidur pulas. Kayak wong semaput ngoten. Nabi niku pun dipelihara Allah dari penyimpangan-penyimpangan anak muda di masanya dulu. Walamma balagha at-tasi'ah wakila asalisata asyrota. Ada yang mengatakan 9 tahun, ada yang mengatakan 13 tahun. Nah, pada saat itu safaro ila Syami, beliau lelungan atau berjalan ke kota Syam, melakukan perjalanan ke kota Syam. Beliau tidak sendiri, beliau bersama pamannya yaitu Abu Thalib. Sebenarnya niku pas waya rombongan badhe maro Syam, niku Nabi merengek untuk minta ikut. Terus Abu Thalib mboten tega. Terus Nabi niku diajak ke kota Syam untuk berdagang. Walamma qaruba min Busra ra'ahu ar-rahibu Buhaira. Pada saat sudah dekat di kota, pada saat sudah mendekati kota Busra, ada seorang pendeta yang melihat Nabi. Itu namanya pendeta Buhaira. Ya, ada segerombolan kabilahnya Abu Thalib. Lah tengah-tengah ini ku koyok kados enten awan ten dhuwure. Enten awan mendung yang mengikuti perjalanannya beliau. Ternyata di situ tengah-tengah itu ada Nabi Muhammad. Fa ahbaro ammahu bi annahu sayakunu akhirul anbiya'i wa talaba minhu ayyarji'a bihi khaufan alaihi min aduwin yataraqqabu. Terus pendeta Buhaira tadi meminta pelayannya untuk membuat makanan, membuat hidangan sing enak-enak. Terus pamane Nabi mau diampiri kali Buhaira wau. Digengken, dipersilahkan untuk masuk ke gereja supaya dikasih hidangan-hidangan oleh pendeta tadi. Lah sing Abu Thalib niku berprasangka gini, aku bendino iki moro kota Syam, kok lagi iki dipersilahno moro gereja iku untuk makan. Padahal biyen-biyen iku yo gak tahu ngono. Dekne ngerti aku yo gak tahu mempersilahkan untuk masuk. Kenapa pada waktu ini pendeta itu menyuruhku untuk memasuki gereja itu dan coro maem hidangane niku mau. Pas wayahe Abu Thalib priku, lah Nabi niku sedang mengembala kambingnya. Ditanya oleh pendeta tadi, loh kemana anak kecil itu? Terus dijawab oleh Abu Thalib, dia sedang mengembalakan kambingnya. Terus Abu Thalib niku masuk ke gereja, ditanyai oleh Buhaira tadi, apa status anak ini di sisimu wahai? Apa status anak ini di sisimu? Terus dijawab oleh Abu Thalib, dia anakku. Soalnya saking wedine Abu Thalib kali Nabi. Abu Thalib berkata, dia anakku. Karena sudah menjadi kebiasaan Abu Thalib itu memanggil Nabi dengan sebutan anakku. Karena saking sayangnya Abu Thalib terhadap Nabi. Terus sing Buhaira tadi gawok. Buhaira tadi gawok. Bilang ke Abu Thalib, tidak. Abahnya atau ayahnya anak ini mesti wis meninggal. Tidak sepatutnya ayahnya anak ini masih hidup gitu. Sanjange Buhaira tadi. Karena tidak sepatutnya ayah anak ini masih hidup. Terus Abu Thalib bilang, ya memang ini anak saudaraku. Terus Buhaira berkata, apa yang menyebabkan dia bersamamu? Dijawab,
ayahnya meninggal pada saat dia dikandung oleh ibunya, masih berada di kandungan ibunya. Terus yang Abu Hurairah niku jawab, betul, memang seperti itu, karena tidak sepatutnya ayahnya Nabi niku masih hidup. Abu Hurairah niku pun semerap tanda-tandane ke nabiane Nabi akhir zaman. Terus Abu Hurairah menyuruh untuk Abu Thalib supaya cepat-cepat meninggalkan kota ini karena banyak sekali musuh yang mengincar dia. Terus cepatlah ya, dengan bergegas Abu Thalib langsung kembali ke kota Mekah karena anak ini itu besoknya akan membawa risalah yang sangat besar, membawa perkara yang sangat besar, yaitu kenabian. Wa qad istadalla ala nubuwatihi bi alamatihi allati fi kutubi ahlil kitab. Kenapa Abu Hurairah tadi mengatakan seperti itu? Karena Abu Hurairah mengetahui tanda-tandanya Nabi akhir zaman. Tanda-tandanya itu sudah dijelaskan di dalam kitabnya ahli kitab, itu seperti Taurat dan Injil. As-sabi safratuhu iku njelasake tindakane Nabi. Asaniyati kang kaping pindho tindakan ila Syami maring kota Syam. Fil khamisati ing dalem taun kaping 5 wal isyrina lan 20 min umrihi saking yuswane Nabi sallallahu alaihi wasallam. Safaro tindakan sinten Nabi ila Syami maring negara Syam marotan kelawan ambalan saniatan kang kaping pindho pitijaroten ing dalem gawa dagangan dagangane li Sayyidati Khadijah kedue dagangane Sayyidah Khadijah. Wa kanat lan ana sinten Khadijah iku data syarofin wong wadon sing anduweni kemuliaan. Data syarofin iku wong wadon kang anduweni kamuliaan. Wa malin lan bondo. Tastajiru amrih memperkerjakan sapa Khadijah ar-rijala ing pira-pira wong lanang fima liha ing dalem bondone Khadijah. Wa qadih tarot. Ini ku harokate ngonten dah. Tarot. Nggih. Wa qadih tarot lan teman-teman milih sapa Khadijah. Hu ing Nabi lihadal amali maring ikilah pekerjaan. Li annaha krana sak temene Sayyidah Khadijah itu domirnya tasniyah ha. Li annaha krana sak temene Sayyidah Khadijah iku samiat mireng sinten Sayyidah Khadijah bisidqihi kelawan jujure Kanjeng Nabi. Wa amanatihi lan amanahe Nabi. Wa akhlaqihi lan tata kramane Nabi. Asyarifati kang sifate akhlak asyarifati kang mulya. Wa kana lan ana sinten wa kana lan ana faile di belakang ma'ahu iku ing dalem sertane Nabi sapa khadimuha pembantune Nabi rupane Maisarah Faba'a mongko adol sapa Maisarah lan Nabi Faba'a mongko adol sapa Maisarah lan Nabi wabta'a lan tuku sapa Maisarah waraja'a lan kundur
sapa Maisarah lan Nabi kundure mau nggawa piriphin kelawan nggawa bati adimin kang gede. Al awal itu apa taklikannya wakila lan jare nikil ro'a weruh hu ing Kanjeng Nabi fi hadhihi safroti ing dalem ikilah lelungan sapa Nastura pendeta Nastura rohib iku pendeta Nastura fa'arafa mongko ngenali sapa Nastura annahu sak temene nabi iku annabiyyu nabi al muntadiru kang ditunggu-tunggu sapa nabi. Di perjalanannya yang kedua menuju kota Syam, yang pertama kan itu bersama dengan Abu Thalib. Kalau perjalanannya yang kedua itu bersama Maisarah. Nah tujuannya juga yang pertama dagang punyanya Abu Thalib, kalau yang kedua itu berdagang punyanya Sayyidah Khadijah. Pada tahun ke-25 dari umurnya Nabi ila Syami, safara ila Syami marrotan saniyatan. Yang kedua perjalanan menuju kota Syam, yang kedua bitijarati li Sayyidati Khadijah untuk memperdagangkan dagangannya Sayyidah Khadijah. Wa kanat dzata syarafin wa malin. Lah Sayyidah Khadijah niku tiang wadon sing sangat mulia dan mempunyai harta. Wa tastajiru ar-rijala fi maliha, dan beliau memperkerjakan orang laki-laki untuk dalam masalah hartanya. Saking banget akeh bondone iku wong lanang digengken kerja ten griyone Sayyidah Khadijah nggih, koyo tukang kebun atau tukang cuci atau yang lainnya lah. Nah, pada saat Nabi pulang dari kota Syam, niku keadaannya Sayyidah Khadijah berada di Ma'lah. Dinamakan Ma'lah karena dataran yang tinggi. Jadi ini kota Mekah, ya, di bawah kota Mekah, di atasnya kota Mekah sini dataran tinggi itu bernama Ma'lah. Dan di bawah kota ini itu bernama Misfalah, kota yang artinya itu rendah. Lah saking Khadijah niku suwugih, beliau niku didampingi oleh perempuan-perempuan. Cara lek lanang berarti kok bodyguard ngono. Ya perempuan-perempuan. Terus beliau niki semerap jelas lek Nabi wangsul, kan kalau kalian berada di dataran tinggi, ikan mesti semerap ngandap-ngandape kan. Niku semerap Nabi datang, di atas beliau niku ada 2 malaikat yang menaungi beliau. Beliau mengetahui sendiri, saking. Tapi ada yang mengatakan bahwa niku mboten malaikat, tapi segumpalan awan mendung. Sekitar itu 10 meter persegi. Terus Sayyidah Khadijah mengetahui sendiri, soalnya beliau niku keadaannya di luar, di dataran tinggi. Keadaan Mekah dulu kan tidak seperti Mekah zaman sekarang nggih. Kalau dulu kan nggak ada kayak bangunan-bangunan tinggi. Jadi coro lek ono wong nang dhuwur terus mesti ngerti ngisore. Kalau sekarang kan bangunan-bangunan kan tinggi gitu. Lah Sayyidah Khadijah mengetahui Nabi. Lah postur Nabi niku kan nggih putih, gagah dhuwur, terus mripate niku blolok. Niku Nabi. Dadi ketok. Nggih wong apa Sayyidah Khadijah iku gawok. Wong kok gantenge koyo ngono. Berkahnya orang ganteng, kalau orang melihat niki dadi fokus. Beda mbek wong sing elek. Cara iku pengin plengaan nggih. Lek wong ganteng iku berkahe wong sing delok iki dadi fokus. Beliau niku melihat orang tampan, cara iku tidak pengin melengak-melengak. Fokus yo ketok kabeh. Nabi enten seseorang yang di atasnya itu ada awan. Kemudian Khadijah niku sanjang nang pembantune yaitu Maisarah. Mengatakan bahwa Khadijah itu melihat kejadian ini. Terus Maisarah bilang,
tidak pada waktu itu saja. Pas wayahe perjalanan ke kota Syam itu juga terjadi kejadian yang aneh. Kayak Nabi lewat niku kayak tumbuhan iki kayak nunduk ngoten lho. Kalau bahasa Arab gambarannya pripun kayak nunduk pokoknya. Terus Nabi lewat, iku ndure niku kayak ono awan yang mengikutinya. Terus Maisarah sanjang nang Khadijah tidak ini doang, tapi pas perjalanan ke Syam juga Nabi diikuti oleh awan mendung. Dicoro lek semunggo awan iku mau menaungi semuanya, ya mesti Maisarah kok GR, wah aku jadi nabi gitu, mboten ya. Jadi Maisarah yang dinaungi awan itu cuma Nabi Muhammad. Maisarah mboten kena. Cara lek Maisarah dinaungi kali awan, melu naungan awan iku mau mesti Maisarah GR. Wah, aku jadi nabi. Nak GR kan ribet dadiane. Jadi awan niku tunduk kali nabi. Nabi niku orang yang spesial. La wa kana data syarafin. Wa qad tarat li hadal amal. Kenapa Sayyidah Khadijah memilih untuk Nabi bekerja atau cara bahasanya dagang itu karena li annaha sami'at bisidqihi, karena Sayyidah Khadijah niku pireng bahwa Nabi niku orang yang sangat jujur, amanah, akhlaknya bagus. Makanya Sayyidah Khadijah niku percaya dengan Nabi. Wa kana ma'ahu khadimuha Maisarah. Kalau yang pertama niku Nabi bersama Abu Thalib, kalau perjalanan yang kedua ke kota Syam itu bersama Maisarah. Faba'a wabta'a waraja'a biribhin adim. Terus Nabi dan Maisarah membawa keuntungan yang banyak. Lepas wayahe perjalanan Nabi niku bertemu dengan pendeta yang bernama Nasturo. Pendetae wakila ro'ahu fi hadis safar Nasturo ar-rohib. Pendeta Nasturo. Fa'arafa annahu an-nabiyyu al-muntadir. Pendeta Nasturo itu juga tahu bahwa yang berjalan pada waktu itu memang nabi yang sudah ditunggu-tunggu. Itu kalau perjalanan yang pertama Nabi dilihat pendetanya itu yang bernama Buhaira. Kalau perjalanan yang kedua itu bernama Nasturo. Jadi ojo ngomong lek iku Buhaira tok, tapi yang kedua itu Nasturo. Al-Athamin. Asamin zuwajuhu iku garwane Nabi. Zuwajuhu iku garwane Nabi bisayyidati kelawan Sayyidah Khadijah. Bisayyidati Khadijah ta kelawan Sayyidah Khadijah. Al-awal ba'da ruju'ihi ing dalam sakwuse kundure Nabi. Bisyahro ini kelawan rong wulan min safrotihi sangking tindak lampahe Nabi. Asa niati kang kaping pindho. Tazawwaja garwa sinten Nabi. Garwa bisayyidati Khadijah ta kelawan Sayyidah Khadijah. Wahya utawi Khadijah allati iku wong wadon khotobat kang ngelamar sapa allati hu ing Nabi. Jadi Sayyidah Khadijah niku melamar Nabi untuk dirinya sendiri. Khotobathu kalau di manakib di dibaknya itu khotobathu Khadijah khotobathu li nafsiha. Sayyidah Khadijah melamar Nabi untuk dirinya sendiri. Tapi ini bukan lamaran yang resmi. Cara koyo mek nakokno tok ngoten. Nabi niku Sayyidah Khadijah kan tiang sing cuantik, terus enggak ada napa? Hartanya juga oke. Khadijah bernama Khadijah Al-Khuwailid Al-Asadiyah, itu nama Al-Asadiyah itu nama bapaknya. Ibunya bernama Zaidah Al-Amriyah. Semuanya itu keturunan Bani Quraisy yang sangat terhormat dan sangat mulia. Lah beliau sedo, Sayyidah Khadijah niku sedo
pada usia 68 tahun sebelum hijrahnya Nabi. Sebelum menikah dengan Nabi, beliau niku pedagang yang sangat kaya raya. Ayahnya Sayyidah Khadijah niku saudagar yang sukses. Sebelum datangnya Islam, Sayyidah Khadijah niku sudah dijuluki atau hero. Itu orang yang suci. Karena kesuciannya, kemuliaannya di tengah-tengah kaumnya. Tidak sedikit yang melamar Sayyidah Khadijah. Banyak sekali yang melamar Sayyidah Khadijah. Tapi ditolak oleh Sayyidah Khadijah sampai Sayyidah Khadijah menikah dengan Nabi. Lah, Nabi niku kenangane yang pertama itu dilamar oleh wanita yang cantik, kaya raya. Lah kenapa Sayyidah Khadijah seperti itu mau menikah dengan Nabi? Supaya Khadijah itu merasakan aroma keharuman atau aroma keimanan yang harum. Sayyidah Khadijah mempunyai komitmen atau niat yang tekad untuk membela Nabi dan niat semuanya apa yang dibutuhkan oleh Nabi. Jadi Nabi berdakwah itu menggunakan hartanya Sayyidah Khadijah. Terus Sayyidah Khadijah kan melamar Nabi, tapi ini belum lamaran yang resmi. Terus Nabi niku sanjang ten paman-paman nih, bahwa beliau niku dilamar oleh perempuan yang mempunyai kemuliaan, nasabe api, wonge sugih ngene-ngene. Lah, sakingnya Sayyidah Khadijah niku tokoh, sebuah tokoh nggih mesti rakyatnya mesti ngerti kabeh. Wong di sekitarnya itu mesti tahu. Terus paman Nabi niku mau remen kali Sayyidah Khadijah. Kalau di baknya bima da'athu ilaihi hadhil barradat taqiyah. Kalau di baknya seperti itu. Jadi Sayyidah Khadijah nembung ten Nabi, kemudian Nabi sanjang ten pamane. Mengane niki dadi NB untuk kalian semua bahwa wani ngelamar iku nek bocahe wis gelem. Ojo ujuk-ujuk moro nang omahe nggawa cara nggawa kiai ta apa ya sapa sing wani nolak lek ngoten nggih. Jadi catatan untuk kalian ya wani ngelamar iku nek bocahe iku wis gelem ditakoki sik. Ojo ujuk-ujuk nang omahe nggawa kiai ta nggawa apa ya repot. Terus Sayyidah Khadijah niku ya yang menikahkan Sayyidah Khadijah yaitu bapaknya enten iki fazawwajaha minhu sallallahu alaihi wasallam abuha wakila ammuha wakila akhuha. Ada yang mengatakan abahnya, tapi ini pendapat yang dhaif. Artinya pendapat ini tidak bisa dibuat pedoman atau pegangan. Soalnya pas wayah nikah Sayyidah Khadijah niku abahe sampun sedo. Lah, potensinya secara wilayah apabila wali akrob atau seperti ayah, mbah niku pun boten enten, niku dipindah ke saudaranya. Kalau saudaranya tidak ada, itu dipindah ke pamannya. Iki nunjukno alime Syekh Barzanji. Terus pada zaman itu niku pun enten wali. Ya, nikah niku pun sudah ada walinya. Tapi apapun itu kita ambil hikmahnya. Satu, bahwa suku Quraisy itu suku yang sangat terhormat. Meskipun Khadijah yang nembung sik ten Nabi, ya, tapi suku Quraisy itu suku yang terhormat. Sayyidah Khadijah juga beruntung menikah dengan Nabi. Lisa bikin sa'adatihal azaliyah. Ya. Sayyidah Khadijah niku beruntung, sudah dari dulu dicatat sebagai orang yang beruntung karena mendampingi makhluk yang sangat mulia yaitu Nabi. Nah dari Nabi itu Sayyidah Khadijah melahirkan 6 anak. Sayyidah Khadijah niku melahirkan 6 anak.
Itu 2 putra dan 4 putri. Yang pertama Qasim, Abdullah, Zainab, Ruqayyah, Umi Kulsum, dan Fatimah terakhir. Lah, lek Nabi nggak ada putra, nggih. Jaler niku mesti Nabi Muhammad nggak ada putra jaler niku Allah cara niku wis dipateni sik. Bukan dipateni tapi pun dipundhut Allah dulu. Pas wayahe cilik niku pun dipundhut oleh Allah. Soalnya dikhawatirkan nanti menurunkan nabi-nabi yang lain. Jadi penyakit alit niku dipundhut kali Allah. Lah Nabi Muhammad juga dijuluki Abul Qasim, bapake Qasim. Mangkane lek ana wong jenenge bapake Muhammad terus duwe anak lanang, lek iso aja dijenengno Qasim nggih. Tapi kalau anak kedua atau anak ketiga baru tidak apa-apa. Terus maharnya Nabi itu 500 dirham. Ya Khadijah niku tidak status istri saja, tapi juga yang melahirkan anak-anaknya Nabi. Tapi contohnya kalau Hafsah atau yang lainnya lah, seperti kados Aisyah itu berstatus hanya istrinya saja. Kalau Khadijah niku kan kale yang melahirkan putra-putranya Nabi. Kecuali putra yang dijuluki Al-Khalil. Itu dari Sayyidah Maryah Al-Qibtiyah. Jadi garwa-garwane Nabi niku mboten enten sing ada putra kecuali Sayyidah Khadijah dan Sayyidah Maryah Al-Qibtiyah. Wakana lan ono apa umruha yuswane Nabi arba'ina iku 40 sanatan apane taune. Wa umruhu utawi yuswane Nabi sallallahu alaihi wasallam iku khamsan 5 wa isyrina lan 20 sanatan apane taune. Wa kanat lan ono sapa Khadijah, Sayyidah Khadijah iku belahu ing dalem sadurunge Kanjeng Nabi mutazawwijatan iku garwa bi Abi Halata kelawan Abi Halah. Wa qad mata lan temen-temen kapundhut sapa Abu Halah. Walahu lan iku tetep ing dalem Nabi walahu lan iku tetep kedue Abu Halah waladun utawi anak minha sangking Khadijah ismuhu utawi asmone walad iku Halah wakila talekane lan jarene kil ismuhu utawi jenenge walad iku Hindun. Jadi Nabi niku sakderenge nikah kali Nabi Sayyidah Khadijah sakderenge nikah kali Nabi iku pun garwa kali Abu Halah. Kemudian Abu Halah sedo dan beliau mempunyai dari Abu Halah itu mempunyai anak yang bernama Halah. Terus anaknya kalau perempuan kan memiliki dua anak yaitu Halah dan Hindun. Sayyidah Khadijah niku janda entuk napa? Entuk Joko bahasanya Joko. Sayyidah Khadijah niku janda tapi entuk Joko. Nabi niku sangat suwayang kali Sayyidah Khadijah. Saking sayangnya niku pas pancine Sayyidah Khadijah sedo mponan nggih pun dangu. Sing Sayyidah Aisyah niku sing Nabi niku mesti koyo ngiling-ngiling Sayyidah Khadijah terus. Berhubung Sayyidah Aisyah niku tiangi cemburuan nggih. Sayyidah Khadijah niku tiang cerdas tapi cemburuan. Jadi gawe titenan biasanya wong sing cerdas iki cemburuan ya. Tapi gak mengecualikan tidak menafikan wong sing gak cerdas. Terus Nabi niku mesti sanjang koyo cerios tentang Sayyidah Aisyah, tentang Sayyidah Khadijah. Terus Sayyidah Aisyah niku sanjang ten Nabi. Gawa Nabi Sayyidah Khadijah niki pun sedo kok tasik jenengan ungket-ungket. Tasik jenengan ungket-ungket mawon.
Sampai-sampai niku putranya yang bernama Fatimah, niku Sayyidah Aisyah niku sanjang ten Fatimah. He ibnatu ya binta Sayyib. He anake rondo. Ta iku guyonan zaman biyen. Tapi Sayyidah Fatimah niku mureng-mureng sanjang ten Nabi. Cara bahasane nggih, "Bah, pripun lha niki kok Sayyidah bunda bunda. Kok Sayyidah Aisyah kok sanjang ten kula Biya binta Sayyib." Terus dikandani kali Nabi, "Ya wis Fatimah, kok lek Aisyah sanjang ngonten malih, sanjango. Gak apa-apa, Sayyidah Khadijah niku janda tapi entuk Joko." Tapi berbeda kali Sayyidah Aisyah. Ini malah perawan entuk dudo. Terus Sayyidah Aisyah niku kali Fatimah niki rada nggih berselisih. Waqat aqomat lan teman-teman jumeneng sapa Sayyidah Khadijah ma'ar rasuli ing dalam sertane Kanjeng Nabi khamsan ing 5 wa isrina lan 20. Jadi menikah hidup bersama Sayyidah Khadijah itu selama 25 tahun. Walam yatazawwaj lan ora pernah garwa sinten Nabi. Lan ora pernah garwa sinten Nabi wairaha ing sakliyane Sayyidah Khadijah hatta tuwfiyat sehingga kapundhut sinten Sayyidah Khadijah. Nah, beliau niku pas wayahe nikah dengan Sayyidah Khadijah niku beliau mboten pernah garwa selain Sayyidah Khadijah. Nggih setia kali Sayyidah Khadijah sampai Sayyidah Khadijah niku dipundhut kali Allah. Kemudian setelah Sayyidah Khadijah dipundhut kali Allah, barulah Nabi Muhammad menikahi Sayyidah Saudah, Sayyidah Aisyah, Sayyidah Hafsah, Sayyidah Umi Habibah, terus Umi dan Zainab dan seterusnya. Al-Atasi hukmuhu baina Quraisyin fi wad'il hajar. Himpun apal niku nasab-nasabe Nabi? Gereng. Pun 3 hari loh. Ayo dihafalke. Dilantunke. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim bin Abdi Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Malik bin Nador bin Kinana bin Huzaimah bin Ilyas bin Nudor bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan bin Ismail bin Al-Khalil Ibrahim alaihi masalam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya kira sudah cukup. Besok saja niki hukmuhu baina Quraisyin wallahu alam. Allah manfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman nafi'a. Allah maftah alayya futuhal arifin waj'al a'malana khalisatan liwajhikal karim warhamna birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna waqbalna bisirril Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.